Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Nang-konang. Dulu, Jong. Coba ini kira-kira nanti 2.000. Dulu. Kone, kok, Jong? Berapa, berapa, berapa? Kalau tanggal 40 apa, Jong? Kilat meteor, kalajengking. Iya. Tokang pelor JR. Es.